Selamu aleykum. Ez ewta yew mersela vana. Mersela bi gine ziwanê ma û pî xwu vana. Ziwanê bi helqê xwu vana. Vanî zemanê verî, yew xal û yew warza bin. Yew dewa Zazayan de. Vanî namê xalî Xelîl û namê warzay zî Şaban o. Ey vanî yew ser varan nêvareno, hebê jî nînî, nokemê bena. Xal vano, vano, warza vano, vano ma yew şêrî bixeftî, ma yew zî keyan di vindî, ma keyan û heywanan bewnî. Vano ma yew şê rijberê bikî, vano ma şê bixeftî çî paran berî, ma nî gedanê xwu pê qayîte kî. Warza vano tamam, Şaban vano. Ey xal vano, warzay mi vano ti keye di vindi, ez şona. Vano tamam. Xal ha ewta ha wêra dew bi dew gêreno, epey şono gêreno gêreno, mi perseno vano kura ewta rijberê gêno filan. Ez ewk vajî filan axa rijberê gêno, and heb rijberê jî est rijberan gêno. Şono banê, dano berê jê rê, selamu aleykum, aleykum selam, vano xeyr o. Vano wellahî vano emsa varan nêvara, vano gurê ma pîs şi. Vano eger ti mi rijberê bikî, vano ez xwu rê xeftêna. Vano bê bixeftî, yalaniz vano, ma gerek nêcigirî. Vano tamam. Vano bo ma kam bicigirî, ma guvdê jê ra yew zol wekenî. Yanî nêm tixti, ma verê vatî kîlo ra vatî tixt. Ha, yanî nêm kîlo ma to ra dara kenî. Ma kam bicigirî. Vano tamam. Yewmê xwu zî bazar kenî, vanî çand rojê to, vano ez an dana, vano nimaj gan bigî şo cit. Vano yalniz tanzîya mi kura di rokewt, vano tu wêra di cit kenî. Vano tamam, tanzî xwu ver şanono ha ewta ha wêra gêno şono. Erdok vato şono erdî ser, tanzî şona zinarî ser o rokena. Eno hêrs beno, lîya vano ewta cit nêbena, zinar o. Ez ero heta şand ewta vindete yewmê mi zî bi, hêrs beno yeno keye. Yeno keye, axa jî tira vano Xelîl to xeyr o qeyta amey? Vano wellahî vano ez çi nêra, vano tanzîya to şî zinarî ser ro kewt, vano wêre ra nêwarişt. Vano yewmê mi zî veşa û vano ez ameya. Ey vano ti hêrs bî? Ey la vano ez hêrs nêba kam hêrs bo la? Vano bê babam bê. Ez yew zol nêm kîloy tixt vano ez goşt to ra deraka, vano ti kura şonî şo. Çikî bazarê xwu kerdo. Sozê carmêdî verênî aywa wo. Tira dera keno, eno beno uy uya jê yeno ke warza Şaban vano xalo xeyr o? Vano willa hal hewalê ma ana wa wo. Ey vano xalo ti keye di vind, vano ez şona, vano çikî ma îdare nêkenî, vano ma gere yew bixeftî. Warza rayîrî seneno ha ewta ha wêra perseno, ay axa kura şono dano berê jê ro. Vano to xeyr o? Vano willa ez ameya xwu rijberê gêrena. Rijberê he. Ey vano bo mi ra bo. Vano namê to çi? Vano namê mi Şaban o. Vano bo Şaban, vano ma kam bicigiro, ma guvdê jê ra yew zol wekenî. Yanî nêm tixt, nêm kîlo. Vano tamam. Şaban nimajî vano hadê enê ganê mi bigî, şo cit filan erdê ma, vano tanzîya mi zî to rê yena. Vano tanzî kura di ro kewt, vano ti wêra di cit kenî. Vano tamam. Ser Şaban serê siba gan teber keno şono nay ser, erdê ser tanzî şona zinarî ser o rakona. Şaban vano mi de to do bilmem ne, niga xwu dano tanzî ro, tanzî kona war vana gön kuz kuz ez a bena, tanzî mirena. Şand beno eno yeno ke axa vano to se ke? Vano mi se ke? Vano tanzîya to şî zinarî ser, vano mi da piro vist war, vano merd, vano bura cit nêbînî. Şaban axa ra vano ti cigirey? Vano ney, ez nêcigireya. Ha, vano tamam o zaman. Gina nimajî beno, vano Şaban, vano ha, vano şo cit, vano he, vano wa keyna mi nimajî to rê nonê to bigî ber. Ya va se hewa ja bik. Vano tamam. Filan erd şo cit bike. Şaban şono filan erd gan de besteno cit keno, keyna serê sibayî şona yew elbika mast, yew non gêna bena Şabanî, vana bonî mi ra bonî, vano pî mi va ti non lete nêkî, ti mastî zî qaymaxî zî nêşiknî. O bor. Lele vano hela ti mi rê bigî be. Şaban gêno nonê xwu weno, mastê xwu weno û qabanê xwu zî têman nano, yew sîla dano keynek ro, vano in bigî şo keye. Keynek bermena şona keye, axa vano çi yo keynam? Vano hal hewal ana wa. Ana wa he. Şaban yeno, vano Şaban to seke? Vano wila mi mastê xwu we, mi nonê xwu we, mi keyna to zî kut erşawit. Vano ti cigirey? Axa vano ney, ez nêcigirêya. Ê vano tamam. Nimacî gilan yeno, Şaban gayan gêno, vano şo cit. Şaban yeno cit, vano bo mi ra ti şand hamey û barê îzim bigî beri, wa darê piro nêguno, wa difek piro nêguno, wa darê zî piro nêguno. Yo barê îzim be. Vano tamam. Şaban şono şand beno, wexto ki yeno, vano ez barê îzimo ke difek piro nêguno, darê piro nêguno çin o, ancax bar ya ez aleta xwu şiknena, qara sabana xwu şiknena, nîre zî şiknena, herî wanena, gêna wena keran rê şiknena în. Ena vêşî çîyo torzî tiro nêguno, nêbeno. Şand beno ayna şikneno, herî wenano, gêno yeno, axa vano to seke? Vano ya to ana wa va, wila ez zî dişmîş bîya çîyo darê û difek piro nêgo, alet û nîrê mi girote. Axay ra vano ti cigirey? Vano nê wila ez nêcigirêya. Ey vano tamam o zaman. Vano tamam. Niha vano, axa vano cenîya xwu ra, vano cenêkî he. Vano eno yo bela û hame û nisbet û yo afata hame û ma serî ser. Wellahî enî ze ma sekî. Vano ma sekî? Vano bê ma biremî. Ma kura biremî? Vano bê ti şand, vano yew ciwalê erzaqî dek zixêra, ma şew wardê ay wegî şêrî yew banê ma manê rezî esto. Ma şêrî dîrê aşm wêra mand vindî, eno kewta veyşa mi ko biremo şir. Wexto rema şi ma ko bêrê kê xwu. Vano tamam. Ey rijber Şaban zî daîma în goşdareno, veng şi bide. În bar dekenî, pir kenî, ciwal û serê sibay û şew wardeno ay malzeme pêro veng keno, o şono manê ciwal, fekê ciwalî besteno. Ey tede beno di şew bî, mêrik veynda cenîya do, vano cenêk ward, hadê ay ciwalê ma wegî ma şêrî. Cenêk ciwal wegêna ha ewta ha wêra epey ca şonî, şonî yew dew vero vêrenî, kutikî yenî jîn, kutikî în perîşan kenî, axa vano lele, vano cenêk, vano ay rijberê ma ewta bînê bîya, vano ka bido enî kutikano ka her yew heba jîn cayêko. Eno vano mi ronê ez ewta. Axa vano eywax ey. Ronanê dano kutikano, kutiko yo ana şono, yo ana şono, yo ana şono, serebjîn sernano, kutikan vila keno, yeno vano tamam, vano tamam. Axa peyd vano cenêkî wellahî vano îşê ma zor o în dest. La vano ma sekî, vano nêza ma sekî, vano ma xwu rê agêrî ke. Agêrenî ke cenêkî ra vano bo banê ma zinarî ser o. Vano amnan, vano cila ma zinarî ser o rak. Vano ez rojhilat rakuna, ti zî rojawan de rak, ê zî wa beytarê ma polê zinarî rak. Wexto ke o wit şew bi, ez vana yew, ti zî vaj di, ma yê gurm û fînî war. Cenêk vana tamam. Ey veng şono jî. Şew bena cenêk yena cil, hîrê hebî cilan rakena, ê axay rojhilat kena, ê xwu zî rojawan, ê jê zî gêna polê zinarî rakena. Ey şew beno o wardeno cila xwu gêno, fîneno polê cenêk. O şon rojhilat rakeno, cenêk kena polê zinarî. Ey şew bena, axa wardeno pey vano yew, o zî vano di, cenêk gênî wo zinaro fînenî war, cenêk mirena. Cenêk mirena, axa vano to se ke, vano to se ke, vano to va yew, mi zî va di, ma vist. Him gim ma vist. Ela vano, axa ra vano ti cigirey? Axa vano lele, vano ez nêcigirîya. Vano hêdî kam bicigirîyo? Vano bê bavê mi bê. Bê ez zola xwu nêm weqa vano to ra dara ka. Axa gêno, Şaban gêno, ê ra dara keno, heyfê Xelîlî gêno û rayîrî ser nano yeno ke. Rayîrî ser nano yeno. Rayîrî ser nano ha ewta ha wêra yeno, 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 yeno. Şaban rayîr ra poşman beno, vano ya Rebî. Vano wellahî vano ay ana bi, vano perê mi çinî û vano ez şona ke gedê ma veyşanî, vano ez nêzana xwu seka. Rayîr ra dişmîş beno, yeno, yeno, yeno di heb şiwanê wêra yî. Di heb şiwanê, selamu aleykum, aleykum selam. Şiwanê vanê, lele ti çî, çi karey? Vano, willa ez yew rêwî ya, vano, ez enî şiya bixeftîya xo rijberê bika. O vano, rijberê, vano, hal hewalê mi ana wa bi, vano, yew perê mi zî nêday. Ey vano, Şaban bê, vano, ez ti ma yew oyun bikî. Vano, ma se kî? Vano, bê ez ti ma yew oyun bikî, vano, ti zî zengîn benî, vano, ez zî zengîn bena. Vano, ti yenî? Vano, he, ez yena. Vano, bo mi rê ena dewa daştî esta, he. Vano, a dew ra vanî dewa heran. Zaf ehmeqî, ne serê jîn o, ne sermîyanê jîn o. Yew goş yewî nênano. Cenî goş carmêdî nêna, carmêd goş carmêdî nênano. Nêza awka jîna, herra jîna, pêro ehmeqî. Ey la vano, ti vanî ma se kî? Vano, bê ez çî paran dana to, perê to çin ya. Vano, ti şo a dew di bigêr, vaj ez heran gêna. Vano, ti vaj a dew di herî zaf î, vano, çunkî toximê heran wira zaf o, hinêk zaf o, îna vanî dewa heran. Vano, ti vaj ez heran 10 kaxidî ra gêna. 10 kaxidî zaf o, vano. Vano, ti vaj ez heran 10 kaxidî ra gêna. Vano, în wexto ke herê xo erê day to, day to, day to, o paranê jî bid. Ey Şaban vano, perê mi çin, vano, para ez dana to. Yalnız vano, kar ma ortaxî, vano, tamam. O vano, ti ay herêk în day to, vano, ti bigî be ma benî filan ca de kên tera çî danî bide. Vano, ti wexto ke to ay girotî tira vaj, vaj ez 5 roj ra pey gilan yena, ez na ra gêna 50 ra heran gêna. Şima mi rê heran top kê. Vano, to ra na ra ti şî 5 rojan pey ti şî, vano, în herêk top kerd, ay heran ez bigî. Vaj ez rayna bêra, ez heran 20 ra gêna, yew hefte ra pey. Vano, în zata hîrê dewan kenî, heran top kenî, vano, ti ayna ez bigî be. O vano, tira pey vano, ti mi to ra va se ti aywa bik. Vano, tamam. Çî paran dano Şabanî, Şaban şono manê a dew, selamu aleykum, aleykum selam, milet de dewa heran a. Vano, tira vanî xeyr û tewtayî, ti meymanî? Vano, e. Vano, wila ez heran gêna. Vano, ti heran çira gênî? Vano, heran ez 10 kaxidî ra gêna. Lê her ti lûnî ti her 10 kaxidî ra beno, vano zaf. Ey her a dew di vera dayê, ay şono heran ano, ay şono ano, Şaban paran dano, ma vajî 200, 300 heb her gêno ano. Her gêno ano, beno sewbîna dewan dûrî dekeno wêra terhan çî danî bide. Vano, bo mi enî herî girotî, vano, ez 5 rojan pey yena, şima mi rê heran top kê, na ra ez 50 ra gêna. Ti 50 ra gênî e, ti yenî e. Ey enî konî topê dewan di gêrenî, ay vano her, ay vano her, heran top kenî. Ey eno 5 roja pey şono, ay herêkîn girotî hemîna gêno. Vano, bo mi ra bo. Vano, hînî perê mi zî qedey, şima destê herî nêmendî. Vano, ez rayna bêra, ez heran 20 ra gêna. Soz, soz ti yenî e. Eno yeno ay heranê xo zî beno wêra dekeno, terhan çî dano bide. Enî manê dewan gêrenî qeza ra heran nêverdanî top kenî gênî anê. Ey Şaban şono heftêna pey şono ayna zî 20 ra gêno û hinî yeno. Yeno şiwanî ra vano, ma se kî? Şiwane vano, bo mi ra. Vano, ti na ra şo, vaj ez heran vêşî top kê, ez na ra bêra, ez heran 50 ra gêna. O ti piro bê, vaj ez 10 rojna pey yena. Vano, o bê. Eno şono veyn dano, vano, bo mi ra bonê, vano, ez şona parana xo ana, vano, heran top kê, vano, ez na ra bêra, ez 50 ez gêna. Vanî tamam. Eno yeno niha. Eno gêrî a beno, Şaban vano, bo mi ra bo. Vano, to ana va în herî pêro top kerdî. Vano, ez yewna mêrdimê erşawena, wa şêro wêra vajo kî, vajo ez heran gêna. Wexto ke în va ti heran çira gênî, ti ko vac, o ko vajo ez heran 40 ra gêna. În ko vaj ney la yewna mêrdim yeno 50 ra gêno, ma nêdanî bide. Wexto ke în ana, ê ana va, ma ko vaj bêrî ma heran danî şima, 40 ra danî şima, şima bêrî ma danî şima. În ko bêrî na ra heran bigî, ma çik herê ma estê ma ko birî bidê jîn 40 ra, ma ko paranê xo bigî, perê ma zaf bî. Şaban ay wa keno, Şaban şono vano, vano bonê mi ra bonê, vano ez 10 rojna pey bîyena, vano na ra ez bêra, ez heran 50 ra gêna. Vano heran top kê, vano ez heta yena. Şona paran top ken yena. Şaban yeno neyse wêra vindeno, yew mêrdim erşaweno, vano ti zî şo vaj ki, a dew ra vaj ki, vaj ez heran 40 ra gêna. Înko to ra vaj, law ma danî 50 ra, 40 ra nêbeno, ti vaj bêrî ez 40 ra dana şima. Înko heme bêrî çik perey jî nêest ko bêrî bidê heran bigî. Ey Şaban yew mêrdim erşaweno şono îna vano ki, vano herî dew de est, ez ame heran top kena, tucarê heran a. Vano herî, vano e. La vano çira ti gênî? Vano ez 40 ra gêna. La vano yewna mêrdim esto yeno 50 ra gêno. Ey vano o zaman şima bêrê 40 ra bida to. Eke vano herî şima het est 40 ra, vano zaf î. Çand, vano çand şa biwazî estî. Ey Şaban yeno wêra di hebî mêrdiman ronano, fîşan zî o birneno. Enî ay dewicî yenî, cenî, gede, peran, doyt kenî he, yenî wêre ra vanî ma 40 ra gênî, mêrik yeno ma danî 50 ra ma kar kenî. Heranê Şabanî pêrin a dew gênî. Şaban çantan pirê peran keno û a dew vindena, vindena, vindena. 10 rojî qedey Şaban name, 20 roj qedey Şaban name. Ey bide şon zanî vanî, vanî enî mêrdî ma xapênay. Konî şew şew dest ha babam ha ba hewnênî xapîyay. Perê zî şî. O Şaban peranê xo gêno yeno o şiwane karê xo bar kenî. Şaban peran zaf gêno. Ay ki girotî 10 ra zî dano 40, day 40. Ay girotî 50 ra zî day 40. Yanî beno tucar peran gêno. Rayîrî ser nano yeno. Xalê jî Xelîl vano to se ke? Le le vano xalo vano ma, vano mi ana ke, mi ana ke, mi ana ke, mi ana ke, mi ana ke. Eka vano tenî perê pêro wêre ra erdî vano e. Vano wila heta emrê ma esto perê ma nêqedî. Ey adê xatir bê şima, ez teşekkür kena, ay kes goşdarita. Înşallah şima memnun bî, adê xatir bê şima.